Lo voy a cambiar los balderos a la moto. Una Gixxer. Una llave. 3/4 para atorcar el lado derecho. Ok. Vamos a jugar todo. Aflojamos. Vamos a hacer los de interno, los de adentro. Ya le cambié de la portocarona en un video anterior. Vamos a ver. Por pausa y vuelvo ya que quito la llanta abajo. Aquí miren, vamos a cambiar los balderos que van dentro. Por dentro del eje. Se ven buenos, pero se me remarearon. Y pues no los había podido cambiar. Pero quiero poner unos buenos. Ese es mi problema. Los mejores, de mejor marca. Este ya esta madre no sirve ya. Aquí están los balderos, 63 02. Aquí lo más recomendable sería sacarlos. ¿Tienes tractor? No. Aquí lo más recomendable es sacarlo con extractor de balderos, claro. Pero como yo no tengo, lo voy a sacar a pesar. Claro, con mucho cuidado, si no se van a echar a perder. Bueno, esos no. Para quitarlos no hay bronca que se echen a perder, los otros. Así que ahorita volvamos, ya que los quité, volvemos. Listo, amigos. Ya hemos quitado los balderos. Yo quiero un torno ya que está muy duro. Quiero un torno y este es el código del balero si lo necesitan. Si un torno que lo sacaran ahí con un extractor de baleros y lo pusieron. Listo. Quedó perroncísimo, ya nomás toca armar. Pues esto fue todo, espero les haya servido un poco el video. Les haya servido más el video. Y nos vemos pronto.